Мәктәп автобустары программаһына ярашлы калабыҙҙың Әхмәтзәки Вәлиди исемендәге икенсе башҡорт гимназия-интернаты ла яңы автобуслы булды. Белем усағында барлығы 880 бала уҡый, шуларҙың 46-һы көндә автобус менән уҡырға йөрөй. Мәктәп коллективына, уҡыусыларға ул бик кәрәк автобус булып тора ине. Оҙаҡ көттөк беҙ уны. Был сөнки мәктәбебеҙ тарафынан районыбыҙҙың бер нисә ауылына балаларҙы алып барыу һәм алып ҡайтыу ойошторолған. Көндә инде беҙ Байғужа һәм Кузьмин ауылдарынан балаларҙы барып алабыҙ һәм алып барып ҡуябыҙ. Фәнил Вәлитов гимназияла 10 йылдан артыҡ эшләй. Яңы автобус уға ышанып тапшырылған. Хәүефһеҙлек талаптарына ярашлы тейешле ҡорамалдар менән йыһазландырылған был яңы автобус менән ул гимназия уҡыусыларын йөрөтә башлаясаҡ. Мына беҙҙең башҡорт гимназияһына ошо беҙҙең президентыбыҙ автобус бүләк итте, падар итте. Бик әйбәт автобус, давно көтә инек был автобусты. Комфортабельный автобус. Еңел йөрөй, балалар өсөн удобство бар, водитель өсөн тоже удобство бар, бөтә удобствоһы бар. Но әйбәт автобус, яҡшы автобус. Бик шатбыҙ. Яңы газель машинаһының асҡысын алыу бәхете Сәлих ауылы мәктәбе коллективына ла тейҙе. Мәктәп директоры Ғали Вәлиев әйтеүенсә, белем усағында 50 бала белем ала. Шуларҙың 6-һы күрше Әптек ауылынан йөрөп уҡый. Ҡалаға төрлө олимпиадаларға, берҙәм дәүләт имтиханына, ярыштарға йөрөүҙә хәҙер күпкә уңайлы буласаҡ, тине мәктәп директоры. Ҙур мөмкинселектәр аса беҙгә ярыштарға йөрөгәндә үҙебеҙҙең шәхси автомобилдәргә ултыртып балаларҙы йөрөтөргә ярамай. Шуның өсөн беҙ ярыштарға йөрөгәндә, әгәр дә бына саңғы ярышлары, кеүек ярыштарға йөрөгәндә, саңғыларҙы үҙебеҙҙең шәхси автомобилгә тейәп, балаларҙы автобусҡа, остановкаға сығарып, сопровождающий менән шулайтып маршрут автобустарында йөрөгә туры килә ине, төрлө конкурстарға. Хәҙер үҙебеҙҙең автобус булғас, был эш күпкә еңеләйер дип өмөтләнәбеҙ инде. Был техника мәктәп өсөн бик кәрәк, тәү сиратта хәүефһеҙлек өсөн. Хәҙер балаларҙың имен-аман ҡайтып етеренә шик юҡ. Икенсенән, ярыш конкурстарға йөрөү еңеләшә, тип шатлыҡтары менән уртаҡлаша 35 йылдан ашыу ошо белем усағында эшләүсе Нәйлә Мөхәмәҙуллина. Был 5 октябрь беҙҙең өсөн бик ҡыуаныслы булды инде. Көтөп кенә торҙоҡ. Ҡайсан Вәли Хәйбуллович ошо автобус менән беҙҙең мәктәптең тупсаһы эргәһендә, ҡапҡаһы эргәһендә туҡталасаҡ тип инде. Мына ул бәхет беҙгә тейҙе. Республикабыҙҙың главаһына рәхмәтлебеҙ. Беҙгә ошондай автобус бүләк итеүҙәренә. Бөтәһенә лә иҫәнлек, һаулыҡ. Үҙебеҙгә ошо уҡыусыларыбыҙҙы иҫән-һау ғына автобуста йөрөтөргә яҙһын. Республика көнө байрамы алдынан тантаналы рәүештә район хакимиәте башлығы Азамат Абдрахманов мәктәп директорҙарына яңы автобустарҙың асҡыстарын тапшырҙы. Ключи вручаются директору средней общеобразовательной школы село Саликово Вали Хабибуловичу Галееву. Автобуслар матур, урыннары һәйбәт, йомшаҡ, комфортабельный. Беҙ элекке пазикларҙы уже яңы газель нексларға алмаштырабыҙ. Урын һаны әҙерәк, 16, пазикта күберәк ине. Уға ҡарамаҫтан беҙҙең периодически арттырып, шул уҡ балаларҙы йөрөтәсәкбеҙ инде. Мәғариф бүлеге начальнигы Илшат Исмәғилов әйтеүенсә, белем биреү усаҡтарының автопаркы 10 йылға бер тапҡыр яңыртылып торорға тейеш. Был үҙ сиратында балаларҙың хәүефһеҙлеге өсөн бик мөһим. Алина Садридинова, Хәнә Мәҡсүтова, Заһир Хәсәнов, Илназ Бикҡужин, Ишембай хәбәрҙәре.